croeso cynnes iawn i chi, mae yn gynnes i chi. Braf iawn o gweld, ti eisiau dod yn ei lawr, iawn, un o fi fydd yn rhaid y ddadus yn eich wedi newid o. Braf iawn o gweld chi gyd. O'n i'n mynd i'r rhoi gofri flwyddyn nesaf i chi. Ac oedd yr hawod yn wedi cyrraedd, ond mi gadwyd y ddarlith, achos mae hon yn ddarlith arbennig i sy'n organig, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Eglwys Llwybr Erin Digwy, fi ydy'r cadeirydd Cymdeithas Ffynhonnell Cymru, fi sydd wedi sylfaenu'r Cymdeithas nôl yn y 90au. A mi fi sy'n ysgrifennu'r ac yn olygu uwchdan Llygad y Ffynnon am 20 mlynedd ac wedi wneud ys i ddigon. A mi nes i dosblwyddo'r holl beth i hywod, a mae'n gwneud llawer gwaith na fi. Mae yna arbennig iawn. Mae yn byw ym Mhenros Garnedd yn Mangor. Mae yn hawdur yn Wlad Garwr. Mae yn weithio gyda mudiad cylch yr iaith ac yn lefaru i'r mudiad ar dwristiaeth a chynllunio. Mae yn aelod o Eglwys Roegaidd Uniongred. Mae'n hyddys mewn nifer o ieithoedd gan gynnwys Groeg, Syrbeg a Rwseg. Mae yn wedi gwneud gradd mewn zooleg ac wedi gweithio ym maes diddorau amgylcheddol, ond yn ddiweddar fel cyfieithydd Cymraeg-Saesneg. Mae ganddo ddisgystryd sefydliad yr ieithegwyr yn yr iaith Roegaidd lafar. Dach chi'n gweld am fi mor falch bod wedi cyrraedd, mae'n person cwbl arbennig. Mae'n ymddiddori yn hanes a lle yn Cymru a chenhedloedd eraill mewn helachau a deiarau a mineraleg. Ac wedi cyfrannu at gylchgronau fel y Faner Newydd, y Casgwr a Llafar Gwlad. Mae hefyd yn awdur ar nifer o gyfrolau fel Uchel Sent Garmon, Henry Morton Stanley y Cyfandir Tywyll, Llen Derin Bangor a Chyffiniaeth a Farddoniaeth Beddau Bangor a Phentwyr. Mae hefyd wedi cyhoeddi cyfrolau yn Saesneg, Welsh Poetry, Music and Metre a The Shepherd War Poets a chyfrolau yn Serbeg a Rwsieg. Yn ysgrifennydd Cymdeithas Ffynhonnell Cymru ac yn olygu'r Llygad y Ffynnon, sef newyddion y Gymdeithas. O chroeso cynnes iddo. Diolch yn fawr iawn. Dwi ddim yn dydw i dwi'n ei beth ddim yn gwneud. O'r gorau. Wel, diolch yn fawr i chi am ddod draw heddiw, a dwi am roi cyflwyniad byr i chi ynglŷn â Ffynhonnell Morgannwg. Rwan, fel pob rhan arall o Gymru, mae gan Morgannwg gyfoeth o ffynhonnell arbennig. Y rhai'n adnabyddus, a rhai ddim. Ond mae pob un yn ddiddorol ac yn ddadlenol yn ei ffordd ei hun. Dwi am eich cyflwyno chi ambell un o'r rhai mwyaf adnabyddus a chanod a chi bobl Morgannwg yn enwedig i ymddiddori ynynt ac i mynd ati i diogelu a rhoi gwybod eich teulu, eich cyfeillion a chymdogion amdanynt ac yn neilltuol roi gwybod i awdurdodau addysg ac i awdurdodau cynllunio. Yr awdurdodau addysg oherwydd da ni'n colli ffynhonnell, oherwydd y bobl ddim yn gwybod amdano nhw. A'r awdurdodau cynllunio oherwydd wedi'n colli ffynhonnell oherwydd wedi bod yn cael isgudo o'r neilltu gan gynllunio tai neu ffyrdd neu dyna. Yn ei lyfr The Holy Wells of Wales, 10 mlynedd a 30 yn ôl, cyfrifodd Francis Jones 135 o ffynhonnell sanctaidd neu ddiddorol fel arall yn Morgannwg yn unig. Ac am ymchwil pellach wedi cofnodi llawer rhagor. Cofiwn fod ardal Pontypridd ym mhlwyf Llanwyno yn Salw, ac i William Thomas Blanford, gŵr hwn, yn ei atgofion am yr hen blwydd, enwi sawl ffynnon gan gynnwys ffynnon Illtyd, ffynnon Wynog yn Nawddsant, ffynnon Fanhawod a ffynnon y Catholigaidd. O wir, mi allan ni fod yma tan Sul Pius yn rhestru a thrafod ffynhonnell Morgannwg. Felly fi am ganolbwyntio ar ambell i un fwy arwyddocaol ei gilydd, yr uwch Gymraeg. Yr oedd yn cyngadau yn ymwybodol o gysylltiad rhwng y molchi ac iechyd da, ond dernig bod dyfroedd o liw neu flas neu arogl anarferol yn arbennig o bennid unigol. Creu y gynyddodd yn y cyfnod modern cynnar, tan dylanwad canolfannau, fel Spa, Caerfaddon a Harrogate, er enghraifft. Oedd llawer o bobl Morgannwg yn mynd ar wyliau
i Lanwrtyd, neu i Landrindod, i yfed y dyfroedd brwmstanaidd drewllyd, i ymdrochi ynynt a chymdeithasu. Ond yn agosach atynt, ceir tair ffynnon drewllyd yn Hwntwrch, Llanhigian a'r Gilfach Goch. Y ffynnon fwyaf anarferol a phoblogaidd oedd ffynnon Daf yn Nhongwynfais. Rwan, fel crybwyll cyntaf amdani, dwi'n credu, o 1727, nid ystyried hi erioed yn ffynnon sanctaidd, ond fi wedi gallu weld hi yw'r un o'r ychydig ffynhonnau tŵn yng Nghymru. Fe ceir dŵr cynnes yn codi o grombil y ddaear. Yr oedd ffynnon dwym arall yng Nghreigiau, eto yn y cyffinia hyn. Yn naturiol, ystyried bodolaeth y fath beth yn wirthiol, a bu cyrchu mawr ati mwyn ceisio adferiad iechyd trwy ymdrochi. Meddai Samuel Carter yn 1861. Bob awr o'r dydd y nos, mae pobl aliach a nychyd yn wir, gwragedd a phlant yn disgwyl eu tro yno i ymolchi. Rhaid i'w wragedd ymdrochi yno yn ogystal â dynion, a phan grodi y boned y tu allan, mae'n arwydd bod o'r rhyw deg a meddiant. Gan y all ond dau o bobl, neu dri ar y mwyaf, gael lle yn y baddon tu mewn, mae'n amlwg bod rhaid i bobl sy'n ceisio gwellad ddisgwyl am oriau weithiau, cyn y cant hawl mynediad. Ymdrochau rai yno am hyd o'r bythefnos, mwyn sicrhau gwellad barhaol. Adeiladwyd Lido yno yn 1920, ond i fyny chi wobydd yr afon gyda hwnnw, gweitha'r môr. Ni chrydan fod neb yn ymdrochi yn ffynnon Taf bellach, ond defnyddir y dŵr twym at i beinion cynhesu adeiladau cyfagos. Ar y llaw arall, yr oedd dŵr pisys golau yn yr adur yn wastad yn oer iawn, ac efallai herwydd hynny y rai pobl ati i olchi aelodau poenus. Yr oedd dŵr ffynnon Ioan yn Nhrenewydd yn Otais a Blas Melys arno, ac yn codi ac yn gostwng gyda'r llanw'r tai, fel ffynnon Leinw, draw yn Rhyken Sir Gwynt. Nid yw neb wedi honni gallai dyfroedd ffynhonnau Morgannwg godi'r marw'n fyw, ond yng Nghylfynu, gyd un o'r enw Paddy's Well, a dywedodd un hyn wraig yn 1939 a hoffai lymaid o dŵr cyn iddi drenu, ac yn wir, cyrchwyd boteled ohono iddi mewn pryd i gyflawni ei dymuniad. Hanesydd sy'n tysio i ffydd pobl yn rhywedd dyfroedd neilltuol. Ac y clywais ei debyg am ychydig ffynhonnau eraill yng Nghymru, fel yr enghraifft ffynnon Llechyd yn Fran Llechyd. Mae'n dod gallaf fi hefyd o arfer teithwyr Iwerddon. Dwi'n cofio hanesydd yna un o ferched y teithwyr yn Iwerddon yn y glad iawn. A be'n nad eich ymdochion hi, i chi teithwyr, oedd codi'n blygeiniol iawn yn bora, gyrru i Ddilyn, dal y fferi o Ddilyn i Gaergybi, gyrru draw i Bryffynon, llenwi potelau efo dŵr o ffynon yno, a wedyn dwedan nhw'n ôl ati hi yn Iwerddon. Ydy hynna ddim ganrif yn ôl, na hanner canrif yn ôl, ond tua 5-6 mlynedd yn ôl. Dim bobl eto. Bydd mawr mewn rhywedd dyfroedd yn eilltuol. Ni wnaeth ond dŵr y ffynnon honno y tro. Ffynnon Wen Brefi'n arbennig y gwrs herwydd bod yn Santes, ac ystyried rhai y ffynhonnau Morgannwg yn rhywedd rhywweddol, herwydd bod yn gysylltiedig â saint ac yn arbennig ar y forwyn fain. Yr oedd, y mae yn o leia 4 ffynnon fain o'r 10 y Morgannwg. A'r unwocaf ohono yw'r ffynnon yn Hen Rhys yn Nghymro'n Ddaraw. Hi yw un o'r cymharol ychydig o ffynonnau yn gallu olrhain y parch iddi yn ôl i'r canol oesoedd, pan oedd yn gyrchfan Perifinion o bell ac agos oherwydd hyn y dyfroedd. A delw neilltuol o'r forwyn ac ethid yno.
Canodd y feir yn y 15fed ganrif a'r 16 iddi fel gwilym tew er enghraifft. Ym Mhenrhys a'r ail, mewn rhos i'r wydd, y dian afir bob dyn afiach. A Llywelyn a Powel y dian a Gronwy. Rhoi clywed a dywedyd, y mae i fyddar ymwyd, a'i gydall i gytia hon o'i phlegyd caeth olygon. Mae'r dŵr yn peri i'r dall weld a'r myd a byddaf yn y faru a chlywed. Ac mi aeth Lewis Morgannwg yno, ei hun i geisio adferiad. Mawr yw mair am iechyd, mwy na baich, mwy ar byd. Dyn a ddoliwyd yn dolir, dwi'n dwy'n poen wydd yn dan pyr. Wrth gwrs, fe ddenodd hyn wg yn ddiwygwyr Protestannaidd, ac fe losgwyd y ddelw yn Llundain. Oni esyd dileu'r ffynon, na choel pobol, bod yfed ei dyfroedd yn driniaeth effeithiol at anhwylderau. Ar un adeg, cyfeirid dŵr o'r tafle at Fratsi Bop Thomas ac Ifans. Yna honni gallai ddiad honno at fer criw na golwg neu. Da dweud fod y ffynon wedi hadfer, a'i bod y ganolbwynt nid yn unig perthyn dota, ond yn drechion grew iawn i wella ansawdd bywyd preswylwyr y stad dan fawr cyfagos. Fel y gallu disgwyl ydy trydanwyr Morgannwg yn canu bod hwnna'n fro hefyd. Dyma rai penisio sydd wedi cadw ni o draddodiadau ynghylch pa ddyfroedd y dylid i hyfed, a pha ddefodau dylid i harfer mwyn sicrhau gwerth iechyd. Golch fel y gaid wrth y fewn ar y cyntaf o Fehefin, un o'r ffynon dan yr i'w trapa, a'r manwynion a fadawa. Y manwynion wrth gwrs yw'r haint ar y chweren elyn, sgrofio lan y King Hidl yn Saesneg. A wedyn, mi wela ffynon Baclan a'r ferch fonheddig difan yn plethu llaw mewn dyfwr gwydd byw yn gwas yr un lliw ar arian. Ffynon Baclan wrth gwrs yn mynyddu'r efo olew Llan Baclan bellach. Ac yn un ffynon Helen yn Abertawe, canwyd digyra Abertawa a chwilio fardd mewn dagra, gan wsio'i glin i ddyfroedd byw, fe gafodd fyw hydlama, hyd galan mai yn ddiw. Ai dyna air y brofiad y bardd y hun, yn sicr, canodd un bardd o brofiad wrth ymweld y ffynon y Fflamwyddan yn Llan Garfan. A Fflamwyddan, gyda llaw, yw Syd y Croen, neu Tân Eiddaw, a medda bardd anhysgus. Mi eithyn mewn lle degwan at ffynon y Fflamwyddan, gan synnu pam os yna'r gwir, per lles o dir Llan Carfan. Pam na mae ffynon beti, neu bisgyd mawr corneli, neu lygad lai a dŵr wen fraith, llawn cysol gwaith a hynny. Pam fynd i'r ffynon arbennig hon. Ond at y dŵr wneithio, bydd yfed cawg ohono, a chasgu llaid at blaser croen, mae'r pôn yn ddistaw heno. Dael, mi ddeuar felly drwyddi, caf hongian ar y perthi, rhyw ddarn o'r acsyn, fel bod Llan yn gwybod am Miri. A na dyna ddyn o. Ie, caf hongian ar y perthi, rhyw ddarn o'r acsyn, meddai da. Yr oedd, ac y wir y mae. Yn arfer gan bobl, a fel perthyn neu ddisegyn cyfan, mewn ffynon, neu ger llaw iddi, a hynny am wahanol resymau. Mae hyn yn dysgu'n darlith yna hyn, ond mae o'n tynnu sylw yma at y nifer o'r ffynhonnau carpiau hyn oedd yn Morgannwg, ac yn anmad unman arall yn Nghymru. Pan ymwelodd ag i Rhys a'r ffynon yn 1935, cyfrifodd 4 cerpyn ar 10 ar y swynig ar llaw, ac fel y dywed y tifan, ceisi gwellad sydd yfad y dŵr a roi'n llaid ar y llwyd. Unig ddiben y cerpyn oedd cofnodi'r ymweliad. Heblaw y ffynon garpia Fflamwyddan, gadewch i ni restru yn y llais. Yn gyntaf, ffynon Cae Moch rhwng Llangrafftod a Phen-y-bont yr Ogwr. Ffynon Mychau y hon, gyda coeden a chanoedd y garpiau arni. Dyma le o Brigyn a Cherpyn a gasgyd o fyno yn 1954. Mae adroddiadau hyn a ddeithwyr o John Rhys
o droed ar 15 ganrif yn Nhylch y Herod yn amrywio chydig. Dywed un, y trochyd y cerpyn yn y dŵr, yna golchyd o pan anafus o'r corff ag ef cyn clymu'r cerpyn ar y goeden. Dywed cofnod arall, y golchyd yr anaf cyn clymu cerpyn am y goeden, heb ei roi yn y dŵr. A thrydydd cofnod, y cymeryd y rhywun oddi ar yr anaf yn ddefnyddio i wolchi cyn rhoi'r hen rhywun ar y goeden yn rhywun newydd ar yr anaf. Felly, un oedd y cerpyn a rhan uniongyrchol yn y gwella, neu yr oedd yn gofnod o'r ymweliad ar ffynon. Yr oedd ffynon cerpyn arall yn marcroes bro Morgannwg, lle oedd y sawl yn iachyd yn clymu cerpyn ar goeden gan llaw, i ddiolch am ei hiachau. Yma, mae'r cerpyn arwydd o ddiolchgarwch, a dywed un tis i bod mor niferus ar dain. Yna ffynon yn hyn y lan yn Nghaerdydd, ffynon Garadog yn Llanhiledd, a ffynon y Clwyd yn Llancarfan. Wedyn, ffynon y Coed Rhudan yn San Sioris. Meddai un hanesydd yn 1913. Y mae parc yn Hoed y Glyn, cartref y Cadent a Hyn, lle mae ffynon fach gron yn cyrchu mawr ati am ei fod yn fenig yn eithaf. Ac yn yr carpen o'r dillad, neu yn eithriol o'r rwymer a thrymwyr, yn cael ei crogi barhaus ar gynllawr hen dderfyn sy'n eich ysgodi. Ysgrifennodd T.I. Thomas yn 1913, a bydd ffynhonnau carpiau yn niferus ac yn boblogaidd y Morgannwg a Sir Gyfyrddin yn ddyddiau ef. Felly heblaw am y rhaid i'r bwysig eisoes, mae'n bosib y bu eraill yn y gorffennol. Nid y rhywbeth yn perthyn oes beth iawn i'w ffynol saethau. Gysegrwyd ffynol fair ac y cynnol yn 1926, wedi darganfod tarfeillau ar ddamwain, a daeth honno hefyd yn gyrshan herwyn dota yn dilyn digwyddiadau y credig i bod yn wyrthiol. Yr oedd y chwedlau gysylltiedig a rhan i ffynhonnau, a drolid ar enghraifft fel y cerddor Cennydd Sant o Ben Pyrrod i ymhen draw gwyr i lan gynnydd. Ac yn ei bynnag y gyffwysod tarfod ffynol. Gan ei fod yn gloch, gyffwysau'n aml. Felly erbyn yn y gyrraedd pen y daith, roedd 4 ffynol ar 20 yn olrhain yn hynt. Bydd dda gan oes ddiweddarach garfusau Cennydd. Pan orfodwyd y bedyddwyr o Eglwys Llanestig y Mwyr yn 1663, roedd i gapel ffynol y Drindod, un o sefydliadau Cennydd, am fod yn ymddyfroedd hanfodol ar gyfer bedyddio. Ysywaith i bedyddwyr ymadael yn yr America herwydd erwydd parhaus, a mae'r ffrwd gref yn dal yno o hyd. Songes gynt uwch gyngref, ac o grybwyll saint, beth yn ei gynharu nifer y cysigradau yn Morgannwg. Pe baem yn ei rhestru yn ôl nifer, gwelem y forwyn fair sydd ar fwyaf o leiaf 15 ffynol. Dylid cofio, yr arferid galw unrhyw ffynasethau yn ffynol fair, pan ddechreuodd y côr am y gysigradau lleol, falle wedi'r diwydiant protestolaidd. Yr oedd yn Morgannwg 6 ffynol Bedr, 5 ffynol Gatwg, 4 ffynol Nisgyd, 3 ffynol Deni, a 2 ar un i Deilo a Dydrig. Mae yr un eraill yn Mhen Dwylan. Felly mae'r saint brodorol dylanwadol hyn tua pen yr rhestr. 2 ar un i Drindod Saethau, Mihangel yr Archanel, Ioan a Nikos, ac yna un bob un i Baglan, Barig, Bleidian, Caradog, Ceri, Nigirig, Ciwg, Crasol, Cynon, Cynwyd, Denis, Gerfel, Gwynod, Fagan, Lawrence, Helen, Shaw, Tydil a'r Fil Feidion, sef y plant a laddwyd gan Herod, mae honno yn Llangyfelach. Mae hefyd ffynhonnau Gregor a ffynnon Darged, ond anodd dweud mae gysegryd o hynny yn enw saint yn enw pobl gyffredin tra'n sanctaidd gyda gawn i ddeud.
Felly mae Morgannwg chymysgedd y gysylltiadau i'r forwyn, i'r drindod, i saint brodorol, ac i rai ehangach i'r parch. Yn ei presenoldeb ym Morgan yn artistio i ddylanwad y Normaniaid a newidio'r Loegr. Roedd y rheini mor awyddus i'r Cymru gyda ffurfio y materion crefyddol ac y materion gwleidyddol. Cofiwch, mae pobl yn dueddol o briodoli sancteiddrwydd i ffynhonnau heb bod dim tystiolaeth i'r peren. Mae'r sawl a gafodd ei ddisgrifiad o ddefnydd ffynon braf hefyd yn cyfeirio at Saint Taff, bynnag oedd hwnnw. A cheir ffynon enwyd ffynon y Santes Ann yn Llanfihangel y Bont Faen. Mae wir bod sawl ffynon wedi chysegru yn enw'r Santes honno yn Lloegr, ond go brin y dystiolaeth yn hyl cysylltiad gwirioneddol rhwng y Santes a'r garfell yn y Bont Faen. Pan ddechreuodd y hynafieithwyr yn diddori mewn ffynhonnau sanctaidd ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 15, roedd yn aml yn rhy barod i briodoli sancteiddrwydd bod hwnnw'n Gristnogol neu Baganaidd i bob ac unrhyw hen ffynon. Mae yna ffynon hynnydig arall gan enw'r Santes Ann yn Rhyleg dros y ffin yn Went er enghraifft, ac ry mor amheus yw'r cysylltiad hwnnw. Dwi'n meddwl y talai un o'r wyliadwrus iawn yn un honiadau o'r fath. Mae rhaid bod yr un o wyliadwrus wrth drafod arfer pobl o daflu arian, pinau neu gerrig gwynion i ffynhonnau, fel y ffynhonnau Llancarfan, ffynon Barig a ffynon Penylan. Mae llawer wedi honni bod hyn yn arwydd o barhad credoau Paganaidd ynglŷn â ffynhonnau, y mae gen i amheuol. Gwyddom yr arferau pobl derfyn dota i ffynhonnau cyn y diwydiad Protestannaidd, a bod y prynu arian yn yr eglwys wedyn yn rhan o ddefod. Pan waharddwyd y prynu arian yn yr eglwys wedi'r diwydiad Protestannaidd, beth y pobl ei wneud? Parhaen sy'n ymweld â'r ffynon. Ond gan y asent adael ei hoffwn yn yr eglwys, tydiad iddynt adael ei hoffwn yn y man amlwg arall yn dirwedd sanctaidd sef y ffynon. Ond y ganwyd arian, gallent offrynu rhywbeth arall, ond i fod yn bychan, pin, botwm, neu garagwen, er ei enghraifft. Wedi dweud hynny, yr oedd rhaid gwybodaeth diddorol iawn yn un o'r rhaid yn hynny. Er enghraifft, os oedd cwpl yn prodi yn Llangynwyd, yn syth wedi ei briodas, mi fydd yna ras rhwng y cwpl at ffynon gynon. A'r cyntaf i gyrraedd y ffynon, yn gwisgo'r clos, fel petai, yn y briodas. Ac ni feiddiau neb fynd ar gyfer ffynon Oxford yn Nhrefen Gwyl wedi ddiwythu. Pam? Tydi parhad arferion ddim yn golygu parhad cred, a dwi yn ymysg yr amheuwyr yn y ddadl ynghylch cysylltiadau ffynhonnau ac arferion cyn-Gristnogol. Wedi tair canrif o ymchwil a thrafod gan y Sefydlion, da ni fawr callach heddiw yn beth yn union o'r oedd yn cyn-dadau Paganaidd yn gredu, na sut yr oddolent. Ond dydy hynny ddim wedi atal y disgynyddion, ac tadogi arnynt opyd na ellir ei esbonio'n rhwydd. Gan gynnwys arfer pobl heddiw o daflu arian i bob ac unrhyw bwrs dŵr hen a newydd. Dwi'n cofio er enghraifft o bobl pan gafwyd pwrs pengwins newydd yn Sŵl Bryste. Na'r bobl ddechrau taflu pres i mewn i'r pwrs. Beth wneud archeolegwyr y dyfodol o hynny, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n dychmygu rwy'n cyhoeddi papur dysgedig ynglyn â chwlt addoli pengwiniaid yn Bryste yn yr 1920au. Sut bynnag. Allai ddim cloi'r cyflwyniad o'n, heb grybwyll ffynhonnau a thistyllau yfed cyffiniau Caerdydd, rhai yn naturiol ac eraill wedi creu gan ddyn. Ymhlith ar rai naturiol, cynodwyd yn 1645 ar adeithiwr ffynol Saith Agan, a'r ymdriniaeth ar gyfer clefyd y digwydd ar epilepsi. A bod hynny'n effeithiol. Yr oedd yn un o'r ffynhonnau hynny a darfau yn Hystod Coeden, sef Hen Owen yn ei achos i.
Ond wrth I grefydd o'r Caerdydd droed I nosau, y daeth canfod dŵr glân o fewn cyrraedd cyfleus yn anodd. Felly darperu pwysicau yfed ym Mannau Cyhoeddus, yn enwedig yn sgil pandemig y colera ym 1848, pan fu farw 52 o filoedd o bobl yng Nghymru a Lloegr oherwydd dŵr heintiedig. Ac y sylweddolwyd o'r diwedd fod dŵr yn medru trosglwyddo heintiau yn ogystal â'i gwella. Yr oedd dirfer a angen gwella'r seilwaith cyflwyno dŵr glân, mwyn ateb galw dines fel Caerdydd, yr oedd eu poblogaeth yn cynyddu ar garfan. A bu hynny'n gyfle I bobl ddylanwadol fel teulu Hughes ychwanegu at yr Isadeilaidd, a hynny mewn ffordd nodweddiadol o drefiadol, trwy ddarparu pwysicau ychwanegol. Yr oedd y rhain yn tystyn gyhoeddus I ofal arweinwyr cymdeithas am ei gwerin, i'w haelfrydigrwydd a'i statws nhw, i'w chwaith eu setau nhw, ac i'w gyfioldeb nhw hefyd. Enghraifft, os ewch chi o'r maes yma I ganol Pontypridd, mi welwch chi disgwyl efo'r hardd odidog yn y canol yn ymwneud â'r arfer, a hynny efo wedi cerfio arni, heb ddiw, heb ddim, oedd yn nid unig yn y disgwyl efo'r nid unig yn enghreiffio ar gyfer iechyd a disychedu, ond oedd yn gyfle I fynegu diogelwch ysbrydol hefyd ar yr un pryd. A diolch I ddarpariaethau felly ar ran unigolion ac ar ran y wladwriaeth yn ddiweddarach. Does oedd fawr ddim cyrchu fan honnau ar gyfer na disychedu na iechau erbyn y dyddiau hyn. Mae gennym ni dŵr yn eto, mae gennym ni wasanaeth iechyd. Ond eto, y mae'r ffynhonnau yn parhau I fod yn arwyddocaol yn gysylltiad byw rhwngthon ni a'n gorffennol, ac yn rhan y cynhysgaeth diwylliannol, hanesyddol ac ysbrydol ni. A heb hynny, byddai'n glawd iawn arno ni. Dwi wedi crybwyll rhai pwysio yn y ffynhonnau, a dyma un arall sydd wedi ysgythu ar y ffynol fawr yn Nhre Newydd yn Otais, Port Cawr. Mae dŵr yn fendith angenrheidiol, proddus Duw I ni ar lawr. Cofiwn awdur bob daioni wrth yfed dŵr o'r ffynol fawr. Ac er mwyn diogelu ffynonnau hyn, mae Cymdeithas Ffynhonnell Cymru wedi sefydlu I diogelu nhw, I ymchwilio iddyn nhw ac I dynnu sylw atyn nhw. Mi ydych chi ymuno a ni yn Cymdeithas Ffynhonnell yma heddiw, neu ar-lein. Gwybod rhaid I chi wneud ydy mynd at Google a chwilio am Ffynhonnell Cymru, mi gewch chi hyd yn gwefan. Diolch hynny, mae diddordeb yn y tarfesau hyn yn parhau, ac os yn ymuno a bardd diweddarach o ddarganwg, rhaglen William Salfonda, wrth yn Tagani. Mae gorfoledd dyfroedd yn ymhwysio heno, yr Ynys Wen, Ynys Feiro, yr Ynys Sir, yr holl ffordd o Eglwys Ifan, a'r ffynnon wilaidd ar ben Rhys. Mor hardd ag y ddwybron yn dal I fol I fair, mae'r ffynhonnau'n byw. Diolch yn fawr I chi. Diolch o gael am Howard. Wyt ti fwy o lyniau? Diffyg technical hitch fel mae'r saith yn dweud. Os yna rhywun eisiau gofyn cwestiwn? Ydych chi wedi cael eich disychedu mewn amlwg? Ydych chi'n hes o gwestiynau? Wel, diolch I ti. Os yna un o'r ffynhonnau mae'r pobl yn mynd at yn aml heddiw fel yn mynd steddol sydd Ie, yn Sifo Ganw. Ie, sydd yn ganol. Dyma awdurdod. Yn Sifo Ganw, diolch yn fawr. Mae pobl dal I ddod o'r ffynnon da. Dwi'n mynd ati ar gyfer Dwi'n meddwl yn mynd ati gael iechyd bellach, a mae'n sicr yn y diddordeb yn ffaith I gallu cynesiad adeiladu efo'r dŵr. Mae rhai o'r pwysicau wedi cael, wrth gwrs, ond pen dy sydd dwi'n meddwl ydy'r un
Pen Rhys yn sicr, mae pobl dal yn ydw. Mae'n dal yn dysgu'n perfyn dodau. Mae eglwys a ffynnon yn gysylltiedig yn aml yn difodau o mae'r Gwyn Nelson yn trwy'n i o'r eglwys i'r ffynnon ac yn y blaen. Oes yn draddodiadau tebyg yn Cymru? Mae yna yn ffynnon, yn sicr. Mae'r Catholigion Rufeinig a'r Uniongred i gwybod yn perfyn dota i ffynnon. Ac yn defnyddio'r eglwys gyda gwasanaethau wedyn lawr at y ffynnon wedyn. Mi fydda yng Nghymru mi fydda wedi bod yn arfer o leia unwaith y flwyddyn i gerdded y ffinia. Yn ymwneud yna orymdaeth o'r eglwys ar hyd ffiniau'r plwy ac yn ôl i'r eglwys a fydda hynny'n cynnwys y ffynnon. Ac yn aml iawn mi welwch chi fod y ffynnon sanctaidd ar y ffin y plwy. Nid yn y canol. Neu weithiau ddim yn yr eglwys yna. Ond yn sicr mi fydda Dyn ni'n feddwl o gyfynnu sancteiddrwydd heddiw i'r eglwys ei hun. Un felly oedd yn cadadwn yn gweld hi. Oedd y dirwedd sanctaidd o gwmpas. Oedd yr eglwys yn elfen yn fodol yn y dirwedd. Ond nid yr unig elfen. Oedd yn y ffynhonnau, oedd yna Gerig, oedd y Carreg Deinol, oedd y Llwyn Padar yn yr enghraifft, oedd mannau cysylltiedig ar sant, gwely Melaniaeth, mae'n arall, gwely seiriol yn hynny mawr. Oedd lu o safleoedd yn rhan o dirwedd sanctaidd y blwy. Ac mi fydda pobl yn atgoffau hunain o hynna o leia unwaith y blwyddyn. Ac yn aml yn mynd â phlant efo nhw iddyn nhw gael dath y lle oedd y peth yma. Wedi torri'r cysylltiad yn nhw gyda diwydiau Protestannaidd ac yn ddiwedd arall. Dyn ni wedi ynysu'r eglwys fel yr unig le sanctaidd yn yr ardal. Nid felly oedd yr ardal i gyd yn sanctaidd o'r ffordd. Ond mi traddodiad llafar oedd yn diogel yn hynny. O dorri'r traddodiad llafar, y pobl yn colli adnabyddaeth ar eu tir eu hunain. Yn ffodus y ffedal wedi esgoi hynny. Dyn ni yng Nghymru yn fater o ail ddarganfod hynny. Wrth i ni gofnodi yn chanfod ac yn chwilio i safleau sanctaidd yn yr eglwys ei hun wrth gwrs, a ffynhonnau, a'r holl fannau sanctaidd neu arwyddocaol eraill o gwmpas y lle. Ia, a felly mae ffynnon o rhan o'r pargon felly yn ffydau. Ydy, Ia. Os ydw rhywun arall felly? Dwi'n bod yn swil. Ia. Gwara. Ddweud diolch i ffynnon Llanwrtyd, ar un o'n gi yn Nghaerdydd fynd yno ar ei mis Mel, a fe anwyd mam 9 mis yn ddiweddarach. Ac oedd nhw dod o sef o ganog ac oedd yn Nghaerdydd yn lawr. Felly diolch i ffynhonnau Llanwrtyd yn mynd ar y tren fan dyna pan dwi yma hefyd. Felly diolch. Wel, mi nathon nhw rhywbeth y ddaw o fe dy dŵr, dwi'n am. Ac ydych chi'n dweud, ydych chi? Iawn. Diolch o fawr am chi.